Committee pen klembom ahut, klembom ahut jongsi kapasiksak ason cheplangdet. Pini amatsi nai, non amatsi nai, pu pen te. Adhe ke ilitum chethan dak ta chot, adhe ke chethan do alam ta do. Tactfully pen keklem pulo tangte itum kachingvai kachingsai pen. Ke first ke law along ke humanity aphan ke, manavata aphan ke, humanity aphan ke isi ajat ahin punon ka-respect do. Law atum punon ajat pen non stang. Laso aphuthak pen illegal encroach atum aphan ta, lata ninghang pen plungpit kali aron dolang lata. Pu laso aron ateng si klem nangji pulo tangte step by step dambom ahut. Step dambom ahut si neli kepu kangtung ladak lo ke-edun kangtung ke. Majok ta lason theklonglelang CM sir amethang amatsi dam pen hadak banner kalogai dam. Jongsi kadokave ta ning aning arong ning jongsi chunai puson te CM sir kedam loge loge mane atum le dunpak seta. Haladak ke mane political party alam nangchingvai dam kali komat. Dunpak nangpo kadokave asong atum ta pu dunmelo ke hadak ke. Seta CM amat kedam nangne ke tang message ketok. Halason ason ta pulote pilo. Lake ultimately ke laso issue aphan itum matha nangkok, akarsik matha nangkok. Non isi khei chingrum pulo, ako another isi akunat kadokave khei isi chot kali, dak indigenous atum aphan nangpangrum ponlang. Seta ako ho punat abang ke khei nangpangrumpo. Laso aphuthak nanglitum matha pame katha itum angbong kachethak kalima. Itum angbong ajakong aphan kethak kalima. Lasi komatne a-political party atum dak jongsi motivated dokok, mane jongsi a-interest dokok pulote itum khang ni, kita mohet, nelitum a-senior spokesperson sir kaningje ke, neli ekdom mane 100% chedon adim abang lahenlo, je non ta apor dolang kachingvai. Chingvai nangpo. Kali pulote lahai issue ajoine, ilitum kachechar konatlo, ilitum ladak Abhijit Nilupor a-issue puta Karbi akhei atum akesung, tongsekot pen akesung, angtan kedo a-Karbi atum akesung pen chenglo angtong ason ke. Lasi sari-u phale kelang ponai do. Lasi issue ke ajak dingkluilo pusi lake thetan issue pusi pini amatsi chunai, penap amatsi chunai pu kali la. Step by step, step by step klemlo pulote kechunji lapen chunji, chun nangji pu ajoine si CM sir amethang amatsi chethorput pen kam keklem pulote ilitum mek hinilo lake, eyewitness ilitum nang. Lasi lason mane khei aphan puthot kethak akam abang ke ingtonkoksi. Jongsi kopine jongsi higher committee aphan jongsi kopine laso committee along aphan jongsi paridunji pulote committee along vang ma paridun. Jongsi paridun pen accept sedet aphi abang ke nanglitum athengno, media athengno punon kopine ison dak kepaklang pusi lake a-right do. Seta pini ke without concern laso committee pen komat, laso committee without concern pensi ako kaprek committee sengdet pulote lake khei khei angbong, aru kethak khei angbong mane pilo, dak Karbi Anglong la PGR VGR aphan eke loge te keklem damji aphan. Isivet keklem damji aphan apadha lo lake. Lake dekha dekhi lo lasi. Kopine political motivated do pulote labang ke prapjin pen stop si kimi lapen anpara ke lason jongsi itum ke mane khei kachingrum ame pen khei kethak aphan ke ington nai. Labang ke. Laso alam si itum tung. Lasi non ilitum along dolang senior atum. যে PGR, VGRটো আজিৰ সমস্যা নহয়। 1933ৰ পৰা বা 1920, 33ৰ পৰা এই সমস্যাটো, নামটো PGR, VGRটো উৎপত্তি হৈছিল তেতিয়া। গতিকে এইজ অল্ড, মানে এইটো দশক জোৰা এটা সমস্যা, decades old problem. Now it has become a political problem. গতিকে ইমান বছৰৰ যে সমস্যা, ইমান ডাঙৰ এটা সমস্যা, within a short period, within a short period কিবা চলিউশ্যন আমি বিচৰাটো বা ভাবাটো এইটো ঠিক নহয়। আৰু এই সমস্যাটো গুৰুত্ব সহকাৰে আমাৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাঙে লৈছে। খুব গুৰুত্ব সহকাৰে, with all seriousness, তেখেতে এই সমস্যাটো লৈছে। সেইকাৰণে ফেব্ৰুৱাৰী মাহত all party meeting তেখেতে কল কৰিছে। All party, all political party, including social organizations, student organizations, ছাত্ৰ সংগঠন যিমান আছে বা অন্যান্য ধৰক অনা কাৰ্বি যিবিলাক ইণ্ডিজিনাছ পিপলবিলাক আছে ইয়াত, তেখেতসকলকো সন্মান কৰি এই মানে সভাত তেখেতে নিমন্ত্ৰণ জনাইছে। একৰ্ডিংলি তাত আলাপ আলোচনা হৈছে। আলাপ আলোচনা হোৱাৰ পাছত এটা চলিউশ্যন বিচাৰি এটা সিদ্ধান্ত লৈছে যে এটা হাই লেভেল এটা কমিটি গঠন কৰা হ'ব। সেই কমিটিয়ে চোৱা চিতা কৰিব, আলোচনা কৰিব, এনি প্ৰব্লেম। কাৰণ মানে গোটেই ৰাইজক সদায় মানে মিটিঙত মতাটো, আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে মতাটো অসুবিধা। সেইকাৰণে তাত হাই লেভেল, হাই পাৱাৰ এটা কমিটি, য'ত অপজিশ্যন লিডাৰ্ছ সকলো আছে, ruling party, opposition leaders, regional party leaders, all leaders তাত আছে। গতিকে একৰ্ডিংলি আমাৰ কাউন্সিলে under the leadership of Doctor Tuliram Ronghang এই ইনিচিয়েটিভটো লৈছে। তাত আকৌ ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ জাজমেণ্ট আছে আৰু এই ষ্টেপছটো লোৱাৰ সময়ত ডেফিনেটলি ইয়াৰ লিগেল প্ৰব্লেমছ থাকিব, এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ প্ৰব্লেমছ থাকিব, কাৰণ এইটো ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ সমস্যা ক্ৰিয়েট হৈ যাব পাৰে। গতিকে কাউন্সিলৰ হাতত এই গোটেই ক্ষমতাবিলাক নাই। গতিকে it depends on state government. State গভৰ্ণমেণ্টে কি কৰে বা আদাৰ মানে ইনষ্টিটিউশ্যনবিলাক কি কৰে। গতিকে গোটেই ইনভলভমেণ্টবিলাক মানে অকল এটা কাউন্সিলে তাত মানে কৰিব নোৱাৰে। Involvement, judiciary involvement আছে ইয়াত, মানে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ ইনভলভমেণ্ট আছে। এই গোটেই প্ৰচেছটো এটা ক্ৰিটিকেল এটা প্ৰচেছ। গতিকে যিয়ে নহওক, আমাৰ নেতা ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে এটা ডিচাইচিভ, ধৰক, যিটো অল পাৰ্টি মিটিঙত যিটো ডিচিশ্যন হৈছে, সেই ডিচিশ্যনটোক ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে already he has taken steps. সেই ষ্টেপছবিলাক এতিয়া on the process. কাম কৰি থকাৰ সময়ত যদি সেই যিকোনো অৰ্গেনাইজেশ্যন কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত যদি কিবা সমস্যা যদি ক্ৰিয়েট কৰিব, মিছলিড যদি কৰিব বিচাৰে, তাত definitely directly or indirectly it is interference. ইণ্টাৰফাৰেঞ্চ মানে বাধা কৰাৰ নিচিনা হৈ যায়, directly or indirectly. গতিকে ধৈৰ্য সহকাৰে মই চবকে ধৈৰ্য সহকাৰে at least cooperate কৰিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছোঁ। All organizations in West Karbi Anglong হওক, East Karbi Anglong হওক, all organizations, all political parties, both opposition and ruling, যিয়েই নহওক, কোঅপাৰেট কৰিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছোঁ। চ' এই প্ৰচেছত ৰাইজক মিছলিড নকৰিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছোঁ। Unnecessary so-called pressure tactics, pressure এইবিলাক টেকটিক্স নল'বৰ কাৰণে আমি আহ্বান জনাইছোঁ। মেইনলি আকৌ এগেইন মই কৈছোঁ, তেখেতসকলৰ কোঅপাৰেশ্যনো আমি বিচাৰিছোঁ, so that this decade old issue, সমস্যা, প্ৰব্লেমটো যাতে সমাধান হয়, ছল্ভ হয়। সেইটোৱে মোৰ মেছেজ।